Okay, so good day everyone. So this is the first lecture video for your finals. Okay, so amo manini ang last topic natin for bacteriology. So after sini, we'll proceed to virology. Okay, so the title of this lecture is Pathogenic Bacteria Part 3. Okay, so again, mga pathogenic bacteria pa din kita. Okay, pero sini, duwa lang natin ito discuss na bacteria. We have Treponema pallidum and Mycobacterium tuberculosis. So, amin last two na bacteria na aton papag-usapan. Again, our focus will be on the reservoir. Okay, kung din sin na nakikita, naran mga sakit na ginakos sini na mga bacteria, and lastly, if kung paano natatransmit ini ng mga bacteria. So, first, let's start with Treponema pallidum or C. pallidum. So, it is a thin spiral or sa siya na spirochete. Kaya pag sinabi na spirochete, ang iya shape kay Martian spring. Okay? This bacteria is one of the most commonly, tandaan nyo, siya ang isa sa mga pinaka-common na sexually transmitted infection, and siya ang nagakosan sakit na syphilis. Again, Treponema pallidum, usad siya na common STI or sexually transmitted infection. Ang ginakos niya kay ang syphilis na sakit. This bacteria is highly invasive. Okay, madali siya maka-infect sa other organs and tissues. Okay, it can penetrate tissues in tiny gaps within or between the cells. This can spread rapidly. Again, highly invasive siya. Madali siya mag-spread sa aton body. Okay, kaya niya magpasok sa mga gaps between sa cells naton. So, madali siya mag-spread in the bloodstream and through the lymphatic system class. Again, tandaan nyo, highly invasive. Madali siya mag-spread. Okay, madali siya mag-spread kasi kaya niya pasok or mag-penetrate sa bloodstream naton and sa lymphatic system. Now, humans are the only significant reservoir. So, si T. pallidum, basically, ginapasapasahan lang yun siya from one person to another. Okay? Now, for the mode of transmission, the most common, again, Treponema pallidum is one of the most common sexually transmitted infection. So, dili surprise na ang pinaka-common na mode of transmission niya is through sexual contact. Okay? Now, aside sa sexual contact, we also have vertical transmission. Okay? It causes congenital syphilis. Okay? The bacteria passes through the placenta, tandaan nyo, and to the fetus. Okay? So, sa last na ato na lesson sa pathogenic bacteria part 2, na-discuss natin dito si N. gonorrhea or sa Neisseria gonorrhea. Okay, si Neisseria gonorrhea and si Treponema pallidum, both sinda pwede mag-vertical transmission. Okay? Diba sa Neisseria gonorrhea, kapag infected ang mother, pwede niya mapasa sa baby. Amo man si Treponema pallidum, kapag infected si mother, tapos pregnant siya, pwede niya ma-infect ang baby. Now, nanong difference sa inda sa pag-transmit ninda from mother to child. Okay, si N. gonorrhea class, may infect lang ang bata kapag passes the birth canal. Okay? Si N. gonorrhea, mahahatag lang siya ni mother pakatukan baby kapag nag-labor na, kapag nanganak na si mother, kapag nag-agi si baby sa birth canal. Kasi ato dito ang bacteria. Now, si Treponema pallidum, dili niya kailangan mag-pass through the birth canal kasi ang bacteria passes the placenta. Okay, kaya ginatawag siya na congenital. Okay, congenital disease or congenital disorder class. Okay? Pag sinabi na congenital or pag may nabati ka mo na word na
congenital disease, congenital disorder. Basically, nasa tiyan pa lang, okay, nasa tiyan pa lang sa mother si baby, may sakit na si baby. Okay, pwede na magkasakit si baby. Dili niya kailangan maglabas, dili kailangan mga anak sa mother para magkasakit ang baby. Okay? Nasa tiyan pa lang ni mother si baby, may sakit na siya. Amo ni ibig sabihin sa congenital class. Okay? So amin ang pagkakaiba ni Neisseria gonorrhea tag ni Treponema pallidum in terms of vertical transmission. Si Neisseria gonorrhea kailangan mag-pass sa birth canal para ma-infect si baby. Si Treponema pallidum dili kailangan mag-pass sa birth canal kasi ang bacteria, si Treponema pallidum, pwede siya mag-pass through the placenta, causing a congenital disease called congenital syphilis. Pag sinabi na congenital, basta may nabatik ka mo na word na congenital disease, congenital disorder, ibig sinasabihon, nasa tiyan pa lang si baby, may possibility na magkasakit si baby. Okay? Other causes, we also have blood transfusion. Now for syphilis, okay, pwede siya matransfuse sa blood. Kaya ang mga ginadonate na blood naton or mga blood na ginasalin sa mga patients naton, ginascreen naton for Treponema pallidum or syphilis. Okay, kailangan negative ang blood na isasalin para dili ma-infect ang aton mga pasyente or ang aton recipient sa dugo. And lastly, uncommon siya. Okay, pero pwede din siya mangyari. Direct contact with infected lesions. So, ini siya ng mga infected lesions. Ipapakita ko yun sa iyo mamaya sa mga following slides. Okay, kung paano siya nangyayari. Ang direct contact with infected lesions. Okay? Now, organ or tissue involved. Okay? As we have said earlier, ini si Treponema pallidum, usad siya na sexually transmitted infection. Okay, so usa sa mga primary organs na gina-infect talaga niya is anaton sex organs, our penis and our vagina. Okay, pero aside sina class, pwede din niya ma-infect ang liver, kidney, skin, eyes, lymphatic organs, brain, and spinal cord. So basically, pwede siya maging systemic na infection. Pwede siya maging systemic infection? Okay, balikan laton. Si Treponema pallidum, highly invasive siya. Dali siya mag-spread sa body natin kasi kaya niya magpasok sa bloodstream and sa lymphatic system natin. So from the initial organ na gin-infect niya, pwede siya mag-spread sa paiba-iba na organ or tissue sa aton lawas. Okay? Now, sa diseases, again, it causes syphilis. Okay? So, i-discuss ko, after turutad taod ko na ang ibig sabihin sa syphilis or kung paano nag-occur ang syphilis. So, basically, ang syphilis, this is a progressive disease. Okay? Progressive siya na sakit. It starts with primary syphilis, then it after a few months, a few weeks, it becomes secondary syphilis, followed by latent syphilis, and kung wara sa intervention na ginhimo, years later, okay, magiging tertiary syphilis na siya. Okay? Now, paano siya nag-cause sa sakit? Okay? It is through mechanical invasion and immune system or immune-mediated tissue damage. Again, mechanical invasion and immune system involvement ang pag-cause sa sakit ni Treponema pallidum. So basically, your bacteria enters the body. For example, through sex. Nakipag-sex, ang usad na infected na tawo sa usad na uninfected na tawo. So napasa niya pa kadto sa uninfected na tawo. The bacteria penetrates the tissues. It multiplies locally. Tandaan nyo, it multiplies locally. Okay? Organ where the bacteria entered. Okay, for example, nakipag-sex, ang usad na tawo, okay, male, tapos may female kita. So, ini siya na male, amoy na infected. Si female, uninfected. Pag sex ninda class,
Si male, mapapasa niya sa female. So, magiging positive na. Anaton, female. Now, ang bacteria ma-multiply locally muna. So, kung diin na organ na pasaan ang bacteria. So, dahil nag-sexinda, ma-multiply siya sa vagina san patient nimo. Okay? So, from the vagina, it will spread via the bloodstream and the lymphatic system. So, ma-start siya sa vagina or sa sex organs ng female, then ma-spread siya through other organ. Then, it can disseminate or can spread to other organs. Okay? Ma-multiply anay siya, kung diin siya napasa, then pag damo-damo na sinda, saka siya ma-spread. Okay? Via the bloodstream or the lymphatic system natin, class. Okay? Now, how does syphilis occur? Now, let's talk about syphilis na. Okay, tapos na sa bacteria, let's talk sa sakit. Let's talk about the sakit or sa syphilis. Now, primary, as I've said earlier, syphilis is a progressive disease siya. It starts with primary syphilis, going to secondary, latent, and tertiary syphilis. Okay, let's start sa primary muna. Pag sinabi na primary, first time mo ma-infect sa syphilis, okay? Paano mo masabi na ang patient mo may primary syphilis? Igwa siya sa ginatawag na chancre or chancre. Okay, chancre or chancre. It is a painless ulcer in the inoculation site. Nani ni siya na inoculation site na ginatawag naton. So, babalikan tayo na patient naton kundi nag-penetrate an bacteria. So, ini an vagina sinin aton patient kanina amin ni an inoculation site. Okay, kundi nag-start or kundi na-penetrate sa bacteria an organ sa uninfected na tao. Okay? So, naga-form ang chancre sinin na inoculation site. So, di na magkakaigwasan chancre. So, chancre or chancre is formed due to multiplication of bacteria under the lesion. This is highly infectious. So, very dangerous, very infectious ini na chancre. So, adi mga paiba-iba na chancre. Pwede siya sa lips, pwede siya sa penis, pwede siya sa vagina, pwede siya sa kamot, pwede siya sa bubot. Okay? So, basta diin nag-penetrate an bacteria. Okay? For example, na pinakamaganda din na example sa lima. Okay? Di na lang kita sinay na duwa. Okay, bahan sila ng example sa baba. Okay? Okay, for example, ini daw siya nasa taas, ini na lalaki. Okay, uninfected siya. Okay, una, wala siya sa syphilis. Tapos, nakipag-sex siya sa usad na babae na may syphilis. Now, pagpasok niya sa penis niya, pakadto sa babae, okay, napasa sa babae ang syphilis pakadto sa iya. So, dahil ang penis niya, ang sinulod niya sa babae, ang chancre nag-form sa penis niya, class. Okay? So, amin ang ibig sabihin, kundiin an inoculation site. So, very dangerous ini na chancre. Okay, ini sa mga bilogan ko. Kasi, sa sulod sini class, sa sulod sini na ulcer, sini na chancre, naga-multiply an bacteria. So, basically, grabe ang bacteria. Grabe ang Treponema pallidum sini na chancre. So, very contagious ini siya. So, kapag kapag na touch ini siya, okay, kapag na touch mo ini na mga chancre, tas wala kang gloves or anything, pwede ka ma-infect. Kaya gani, direct contact with infected lesions. Okay, for example, may samad ka. Okay, may samad sa kamot mo. Tapos, gingkaputan mo ini na chancre. Pwede ka magka-syphilis, class. Okay? So, very careful ka mo sini kung may mga pasyente ka mo na irog sini. Okay? So,
Dili mo lang siya maalata, masabi ka mo ay bagan ano lang bagan pinilaan na samad. Okay, so very dangerous ina siya ng mga lesions ini na chunker. Okay, kasi sa chunker di na naga-multiply an bacteria. Okay, amin ini siya na multiplies locally. Ang gina-pertain natin dida ini na chunker. Okay, locally naga-multiply ang bacteria. Okay, dili pa naga-spread ang bacteria sini, naga-multiply pa lang sinda locally. Organ where the bacteria entered. So sini na mga organ dili nagpasok an bacteria sa inoculation site class. Okay, so amin na an main feature ni primary syphilis naton. Now, kung wara ka na kung disregard mo lang na siya, kung disregard lang sa patient natin, wala niya napansin, or napansin man niya, pero, masabi siya, bagan samad lang man ini, mawara man lang ini, then primary syphilis will develop into secondary syphilis. So, this occurs weeks or months after the bacteria spreads to different organs. So, ang kailangan nyo tandaan kan secondary is nag-spread na yung bacteria. Okay? Kan primary, ang kailangan nyo tandaan kan primary, multiplication lang. Multiplication in the inoculation site. Dili pa siya nag-spread class sa primary. Kan secondary, nag-spread na yung bacteria naton. It goes to the bloodstream. Again, highly invasive siya. Kaya niya mag-penetrate sa tissues naton. Kaya siya madali mag-spread, travel around the body naton. So, nanon mga common symptoms. We have skin rashes like this. Okay, mga skin rash. We have also mucus patches. Okay, mucus patch or mucosal patch. Aminiho. And we also have condyloma lata. Condyloma lata. Condyloma lata basically bagan boils in sa skin naton, baga nagabutod-butod. Di siya pareho sa rash na nagapurula. Si condyloma lata bagan irog sini, baga siyang kubal, karamon yung kubal. Okay, pero medyo siya, butod siya. Dili siya pareho sa kubal na flat or medyo flat irog sina. So, baga siya nagabutod-butod, pero dili siya mapula class. Si condyloma lata. Okay? So, amin na. Skin rashes, mucus or mucosal patches, and condyloma lata. So, nano ka nagkakaigwa kita sini ng mga symptoms? Kasi gani, nag-spread na yung bacteria naton. So, different organs, for example, yung skin natin, and then our what do you call this naton, sa mouth naton, okay, na-infect na din sa bacteria kasi gani nag-spread na, okay, yung bacteria naton. Now, kung from this point class, nagapa-check up naman ang mga patients naton. Okay, nagapa-check up na sinda para magpabulong. Okay, pero kung dili gyapon sina magpabulong, ma-proceed siya to latent syphilis. Kasi latent syphilis, ang kailangan nyo tandaan didi, no symptoms are present. So basically, tanan ini na symptoms naging discuss natin, si chunker, skin rash, mucus patches, and condyloma lata, mawawara tanan. Nano kay mawawara tanan? Kasi, okay, the bacteria is being controlled by our immune system. Okay? Wara na kitang symptoms kasi na nagkaigwa na san resistance, kumbaga, anaton immune system against the bacteria. However, dili pa na ubos tanan na bacteria. The bacteria still remains in the body. Okay? Sadyang, nakokontrol lang sa immune system ang level, ang kadamo sa bacteria para wara sa symptoms na mag-show. So basically, asymptomatic na an patient naton class. Okay, no symptoms pero
andyan pa din yung bacteria. Nano kay wara sa symptoms, nano kay nawara sa skin rash, mucus patch, na kay nawara inisinda kasi it is being controlled by your immune system. Okay? But the bacterial population is not totally eradicated. Nandyan pa din yung bacteria sa imo. The bacteria can remain in the lymph nodes, blood vessel, the CNS, and other internal organs class. Okay, so we have two types of latent syphilis. So early latent, pag sinabi mo na early latent, ang bacteria, si Treponema pallidum, has stayed for 1 year. Okay? So for example, na diagnose ka daw, let's say January 1, 2026. Okay, na-diagnose ka with primary syphilis. Nagpa-test ka, January 1, okay, positive ka for primary syphilis. Nagpa-medication ka and all, nag-ayos ka, immune system mo nag-ayo. Pag January 1, 2027, nagpa-test ka utro, tapos nag-positive ka pa din, ang tawag sila sa imo, early latent syphilis. Okay, so basically, wala ka ng symptoms, pero you still have the bacteria sa imo for 1 year. So, ang tawag mo sila is early latent syphilis. The person is asymptomatic, okay, but infectious. Still, infectious kita. Ano kay infectious kita? Kasi yung bacteria nandyan pa din sa body sa aton pasyente. Okay, sadyang wala lang siya sa symptoms. Relapse to secondary syphilis is possible. Tandaan nyo, pwede siya mag-relapse. Nano kay pwede kaya mag-relapse class? Okay, 1 year na ada sa imo, asymptomatic ka man. Pero nano kay pwede mag-relapse? Okay, this is possible if nagbaba yung immune system naton. Okay, relapse is possible to secondary syphilis if your immune system lowers or nagbaba yung immune system naton. Okay, again, nano kay wara kitan symptoms dahil ina sa immune system naton. Kapag mataas yung immune system naton, magiging asymptomatic ka to syphilis. Okay, pero kay kung mababa yung immune system naton, okay, pwede magbalik or mag-relapse kita pa secondary syphilis. Okay? Late latent syphilis, the bacteria stayed for more than 1 year. It is still, person is still infectious, again, kasi may bacteria pa din, wala lang sa symptoms. These can progress to tertiary syphilis years later. Okay, so kung January 1, 2026 nag-positive ka, ini early latent ini. Pag January 1, 2028, nagpa-test ka gihapon, positive ka gihapon, ang tawag na sila sa imo, late latent syphilis. Kasi more than 1 year na ang nakalipas, tas still positive ka gihapon sa syphilis. Okay, so amin ang pagkakaiba, early latent, tandaan nyo 1 year, late latent, more than 1 year. Okay? Early latent, pwede siya mag-relapse to secondary syphilis. Late latent, pwede siya mag-progress to tertiary syphilis class. Okay? Pero nanon common sa indandua, still infectious yung patient natin. Pwede pa din sila magpasa sa syphilis to other people. Okay, last, we have tertiary syphilis. Okay, tertiary syphilis, kailangan yung tandaan sila sa iya, it develops years after your initial infection. Okay, kadamuan ng mga tao, nagkakaigwasin ni class, years after, nagkaigwasin daw sa primary syphilis. Okay? So, what they do is, nagka-primary syphilis sinda, they undergo medication, they undergo treatment whatsoever, tapos pag check sa inda using routine tests, negative sinda class. Okay, ito gali
dili na detect ito na mga test na igopan mga gamay-gamay na syphilis na ada sa tawo. Okay, kasi ang iba na mga test class, dili siya talaga 100% accurate. Mga ada lang yun nasa 95 to 97% accurate. Okay? So, ang mga tao na nagkakaigwasin ng mga tertiary syphilis, akala ninda wara na, malinis na sinda sa syphilis. Okay? Dili ninda aram igwapan small percentage na nabilin sa indalawas. Kaya years later, nag-develop yung tertiary syphilis. Okay? An initial infection, after the initial infection, if the person is untreated. Okay, so there are three major forms of tertiary syphilis. Cardiovascular syphilis. So basically, yung bacteria nato nagkakadto sa aorta. Okay, aorta, diba? This is a blood vessel in the heart. Okay, pag amoy ni na-infect, it causes cardiovascular syphilis. Neurosyphilis naman, okay, sa mga pinakadelikado because it can affect the brain, the meninges, and your spinal cord. Gammatus syphilis, a granulomatous destructive lesion can form in the skin, bone, and liver. So basically, amoy ni. Ang tawag mo sini kay gamma or guma. Okay, gomatus or gammatus syphilis. Okay, amoy siyaan manifestation niya sa tertiary syphilis. Okay, basically, okay, in central part di class, basically nadudunot na ini. Okay, gina-destroy na sa bacteria mo yung tissue mo in sa central part di class. Okay? So, destructive lesion can form in the skin. Okay, like this example. Pwede sa bones, pwede sa liver, and other soft tissues. Okay? So, tertiary syphilis, pwede ni magsabay-sabay. Okay, pwede ni magsabay-sabay sinda. Pero, usually, amoy niya nangyayari. Si gammatus syphilis. Okay, amo talaga ni sa mga pinaka-common na manifestation sa tertiary syphilis. Ini si guma. Okay? Pag tertiary, si guma. Pag secondary, skin rash, mucus patches, condyloma lata. Pag primary naman, chancre or chancre. Pag latent, wara kitan symptoms. Again, tandaan nyo ha, sa syphilis, kada stage niya igwasan symptom or may common feature kita. Pag primary, si chancre. Pag secondary, skin rash, mucus patches, condyloma lata. Pag latent syphilis, wara san symptoms. Ano kay wara san symptoms? Kasi your immune system controls the infection. Pag tertiary syphilis naman, an common manifestation naton si goma or si a gomatous lesion. Okay, guma or gomatous lesion class. Okay, so amin na siya an syphilis. So let's go to the last bacteria natin i-discuss, which is si Mycobacterium tuberculosis. Now, Mycobacterium tuberculosis is an acid-fast positive bacilli. Okay? So, instead of the traditional gram stain techniques, we use acid-fast stain to observe this bacteria. Now, class, di ba na-discuss ko na sa iyo si gram stain? Okay? Diba, tapos na kita pag sinabi na positive, kaya ang color niya is violet or purple. Pag negative naman, pink or red. Okay? Majority sa mga bacteria naton, aming ginagamit naton para ma-identify naton sinda class. However, si Mycobacterium tuberculosis, usad siya na gram-positive, pero dili mo talaga siya pangit siya stain using the gram stain class. Okay? Pangit siya dili masyado gina-accept sa cell wall ni Mycobacterium tuberculosis an color or an stain kapag gram stain. Kaya ang ginagamit nato na
Ang ginagamit nato na stain sinisaya is acid fast stain. Okay? So kung nagtrabaho na kamo sa hospital tapos may patient kamo na nagaparaubo tapos ang doctor nag-request ng acid fast stain, ginasuspect niya na may TB na siya na patient. Okay? So acid fast stain, same din ang color. Pwede siya pink or red, pwede violet or purple. Kaso binaliktad lang dide. Kung sa gram stain positive and violet and purple, didi naman negative ina class, tas positive naton ini. Okay? So again, dili ka mo ma-confuse. Acid fast stain ta gram stain pareho lang ang resulting color. Pwede siya pink red, pwede siya violet or purple. Yung difference lang nila is kung paano mo i-interpret yung color. Pag pink or red siya, positive siya. Pag violet or purple yung result, negative ina siya class. Okay, so amin na siya. Okay, medyo pangit galinin na picture na nakuha ko, pixelated. So amin acid fast ini sinda class oh. So adin pinakamaganda. Basilay pahalaba siya ho. Tapos kung makikita niyo yung color niya is pink. Okay, pink or red siya ho. Okay, so positive an iya acid fast stain. Okay? So again, tandaan nyo, pag Mycobacterium tuberculosis, isa sa mga ginagamit natin para ma-screen yung patients natin is acid fast stain. Okay? This bacteria is slow growing. Tandaan nyo, dili siya pareho sa iba nato na bacteria na madali yung pag-cause niya sa sakit or madali siya cause ng sakit sa aton body. Si Mycobacterium tuberculosis very slow yung progression niya sa pag-cause sakit. Okay, it primarily targets your lungs. Tandaan nyo, again, main organ na gina-infect ni Mycobacterium tuberculosis is yung lungs naton, primarily yung alveoli, yung air sacs natin. Okay, amin ang paborito na target ni Mycobacterium tuberculosis. Okay? Aside sa lungs, it can also spread to other organs. So yan, i-discuss natin nila siya ng mga iba na organ. It is famous for causing the chronic disease called TB or tuberculosis. Humans are the most significant reservoir for this bacteria. Again, like Treponema pallidum, Mycobacterium tuberculosis, ginapasa-pasa lang siya from person to person. So, paano gina-transmit si Mycobacterium tuberculosis? Airborne transmission siya class. Okay, airborne transmission. Dili siya talaga na-transmit through fomites. Okay, mahirap siya ma-transmit to fomites. Kadalasan kasi nangyayari kapag may patient or kapag may mga tao na may TB, gina-isolate sinda. Basically, ang mga utensils ninda, may sadiri sinda na utensils para dili ma-infect yung iba na tao. So, dili na siya, may possibility pa din na ma-transmit, pero dili talaga siya 100% na pag gamit mo an utensils sa nusad na tao na may TB, automatic matatransmit sa imo ang TB class. So, dili na siya matuod. Okay, ang pinaka most common way para matransmit talaga ang TB is through airborne. Okay, sa pag-ubo, sa pag-sneeze, okay, sa mga tao na infected sa TB. So, nano ang naga-increase sa transmission sa TB? Crowded spaces class. Okay, pag yan mga crowded space, so dikit-dikit ka mo ng mga tao, pag ubusan usad, mas dakon chance na malalanghap pinasan tao. Poor ventilation, so basically ada ka mo sa usad na room na wara sa window or nakasiraan mga window, so wara sa circulation sa hangin. So kung ano ang gin ubusan usad na kung ano gin ubusang katakin mo, masinghot mo, so pwede ka ma-infect sina. Prolonged or close exposure, for example, mga family members.
Okay, mga family members na may TB, tapos adal ang sila sa balay, pwede niya matransmit na siya sa iba na mga family members niya. Usad pa na example, mga healthcare workers. Okay, kita, lalo na kamo na mga nurse. Okay, ada kamo sa bedside sa mga tao na may TB. So you have close exposure with infected patients. So make sure na kung make sure na kung ada ka mo ma-assign sina pagkapira-pira or may patient ka mo na may TB, okay, make sure na maigwa ka mo san or nagasulot ka mo san PPE like mask. Okay? And mga immunocompromised na patient. Okay, example talaga is tawo na may HIV. So yan i-connect natin na mga immunocompromised na mga patients. Okay? Now, organs na pwede ma-infect ni Mycobacterium, primarily yung lungs natin, specifically your alveoli and your bronchi. Okay? So, aside pwede din travel yung bacteria sa central nervous system, lymph node, spinal cord, and sa kidney natin. Okay? Now, for the disease, we have tuberculosis. Now, sa pathogenesis kita, class. Okay, paano kosan sakit yung tuberculosis, yung bacteria, si Mycobacterium tuberculosis sa aton. So, number 1, Mycobacterium tuberculosis is inhaled and goes to the alveoli. Okay, pag inhale naton, makadto ang bacteria sa lungs naton and makadto sa alveoli. Now, dahil may bacteria sa lungs naton, your alveolar macrophages. Again, macrophages, usad siya na WBC. Trabaho niya magpatay, magphagocytize sa bacteria. Kakaunon niya an Mycobacterium tuberculosis. Okay? Pagkaon niya, expected nato na dapat mapatay niya yung bacteria. However, tandaan nyo, the bacteria survives inside the macrophage. Dili napapatay sa macrophage yung bacteria. The bacteria multiplies inside your macrophage. Pagkakaon sa bacteria, after ma-ingest ni macrophage yung bacteria, ma-multiply pa yung bacteria sa loob ng macrophage naton. Okay? Now, we have another WBC. Si CD4. Okay? Di ko sure kung na-discuss na niya sa ANAFIB. Okay? Pero, si CD4 or si T helper cell class, basically, siya ang leader sa mga WBC naton. Okay? Dili talaga siya physically ang nagapatay sa mga bacteria naton. Si CD4 or si T helper cell, siya ang nagasugo, siya ang nag-lead sa mga WBC para magpatay sa bacteria. Okay, for example, may bacteria daw dide. Okay, bacteria. Tapos adi si CD4. Tag-adi si macrophage. Okay? Si CD4, dili talaga siya directly makadto sa bacteria para patayon siya. Animo ni CD4, susuguon niya si macrophage para siya ang magpatay sa bacteria. Imo-motivate niya yung macrophage na patayon ang bacteria class. So, amin na siya an function ni CD4. Kaya, ang tawag sa iya, helper. T helper cell. Okay? So, gina-activate niya yung macrophage naton. Ini na mga infected na macrophage na mag-form sa granuloma. Okay, granuloma serves as a wall so that the bacteria cannot spread. Okay, so ano nangyayari? Okay, diba? Ginkaon na sa macrophage yung bacteria. Pero, ang bacteria, buhay pa din, naga-multiply sa sulod. Okay? So, para dili mag-spread ang bacteria, dili siya magkadto sa iba na organ,
dili siya mag-spread sa body naton, anihimo ni CD4 helper cell, sasabihan niyan macrophage na maghimo siya sa granuloma. Okay, nanon granuloma? So, amin yung granuloma class. Okay, basically, yung yung Mycobacterium tuberculosis ini siya na blue, and then naton mga macrophage makadasin na sa tunga. Okay, then epithelioid cells will wrap around the macrophage and the Mycobacterium tuberculosis. So, ini na mga epithelioid cells, mga multinucleated cells, and mga fibroblast. Ini siya. Okay, i-cover ninda ini siya na bacteria and mga macrophage para dili maglabas. Basically, bagan shell ini. Okay? Para dili na mag-spread yung bacteria, gina-enclose niya sa shell. Okay? Sa amin na an granuloma na ginatawag class. So, an actual picture niya. Okay? So, ini siya Okay? So, amin yan mga multinucleated cells naton. Okay? Ito sa mga epithelioid cells. Kita sini sa tunga. Okay? Ini siya na nasa tunga, amin na siyaan mga macrophage naton sa mga bacteria naton adi dito sa tunga. So gina-enclose, ginasirahan san mga epithelioid cells naton sa mga multinucleated cells naton sa mga fibroblast naton para dili maglabas an bacteria. Okay, kasi kung maglabas ang bacteria si Mycobacterium tuberculosis, pwede kita magka-TB class. Pero kung nasa sulod lang siya, dili siya maglabas, okay, dili kita magkakaigwasan tuberculosis class. Again, granulomas serves as a wall so that the bacteria cannot spread. Igwa kita sa shell or may wall para dili mag-spread yung bacteria. So, aminaan, granuloma sa tuberculosis class. Now, we have different types of tuberculosis. Okay, sa disease na kita makadto, we have latent, primary, secondary, pulmonary, extrapulmonary, miliary, multi-drug-resistant TB, and XDR, or extensively drug-resistant tuberculosis. So, sadun tayo ni Sinda kasi very important na maaraman nyo yun Okay, na mga types ng TB. Okay, latent TB. Okay, latent TB class, yung person is infected. Okay, infected yung tao sa tuberculosis. But, dormant or inactive. Wara sa multiplication nangyayari. Okay? He is not contagious. Dili siya contagious. And there are no symptoms. Dahil na sa strong immune system. Okay? It controls the bacterial population. No damage is being done to the person's organs. So, pag sinabi na latent, an aton tao, an aton pasyente infected, may bacteria siya. May tuberculosis siya sa body niya. Pero, dormant. Tandaan nyo, nagaturog. Tandaan nyo yun sa latent. Nagaturog ang bacteria. Pag nagaturog siya, dili siya nagamultiply. Okay? Dili siya nagamultiply. So, dili contagious yung tao natin. Okay? Dahil na siya sa strong immune system. Okay? Nano kay dili siya contagious kasi kapag nag-ubo ang tao, ini siya na tao, dili nagasabay ito na tuberculosis class. Kasi gani, dili man nagamultiply an bacteria. Okay? So, no damage is being done. Okay? Wara kita sa mga waran damage sa tissues. Wara kitang sakit na ni-experience. Again, there is no symptoms. Now, risk factors. Nanon mga factors na pwede cause para magkasakit na sad na tao na may latent TB infection.
AIDS, diabetes, malnutrition, old age, and immunosuppressive drugs. Okay? Naan common sinina 1, 2, 3, 4, 5. Uncommon sina sa in the class is tanan sinda ginapababaan immune system. AIDS, diabetes, malnutrition, old age, and immunosuppressive, ginasuppress ang immune system naton. Tanan sinda ginapababa ninda ang immune system class. So very important na matandaan niyo na kung ginapag-usapan natin ng tuberculosis, very important talaga na factor ang immune system. Okay? Kasi kapag mataas yung immune system class, dili ka pag mataas ang immune system mo, tapos igwa ka sa may bacteria ka sa TB sa imo body, dili ka magkakasakit sa tuberculosis. Magkakaigwa ka lang sa tuberculosis class kapag mababa ang immune system mo. Kaya gani, babalikan ta kanina, usad sa mga factors para magkaigwa ka or para mag-increase ang transmission is pag immunocompromise or kapag mababa ang immune system. Okay? Kadamuan sa mga patients namon class na may TB, amo ini ang problema ninda. Mababa yung immune system ninda. Mga malnourished, mga gurang, mga bata, irog sina, mga tao na may mga chronic diseases pa na iba. For example, may diabetes na siya for a very long time. Irog sina, it affects your immune system. Okay? So, si Mycobacterium tuberculosis, okay, or si TB, usad siya na opportunistic infection. Okay, opportunistic infection. Basically, kapag mababa yung immune system mo, aminan opportunity niya para mag-cause san sakit class. Okay? So again, AIDS, diabetes, malnutrition, old age, and immunosuppressive drugs, it can activate the dormant tuberculosis and can progress to an active TB. So basically, kapag nagbaba ng immune system naton, mamata na ini siya. Okay, mamata na ini siya, ma-multiply na ini siya na bacteria naton class. Okay? So, an estimated 23 to 25% of people worldwide has latent TB infection. So, tandaan nyo ini class. 23 to 25% of people worldwide have latent TB. Okay, halos 1/4 sa population sa global population naton igwas ang latent TB or infected sa tuberculosis class. Okay? Dili mo lang mapansin, may mga tao ka na nakakaistorya may TB na sinda or may bacteria na sa inda, and wala lang sina symptoms kasi mataas yung immune system ninda class. Again, strong immune system controls the bacterial population. Again, tandaan nyo talaga permi, kapag ginapag-usapan ang tuberculosis, very important na factor ang immune system. Kasi ang immune system naton, siya ang naga-dictate kung magkakaigo ka ta sa tuberculosis or dili class. Okay, tandaan nyo na siya. Si immune system. Okay, primary TB. Now, primary TB, this is your initial infection sa M. tuberculosis. The bacteria goes to the lungs and will multiply. Okay, may multiplication na didi sa primary TB. Kanina, sa latent TB, wara sa multiplication. Sa primary TB, may multiplication na didi. Okay, your patient becomes asymptomatic or pwede magka-symptoms, flu-like symptoms, depending on the level of the immune system. Kapag mataas ang immune system, asymptomatic. Pag mababa, may ka symptoms, flu-like symptoms. Infected people are less contagious, so dili man talaga siya contagious talaga, pero may chance
mas mataas yung possibility na maka-infect ni primary compared kan latent. So, primary TB is common in children and can have severe complications to young children. Nano kay common sa mga bata, nano kay mas delikado sa mga bata kasi mga bata mababaan immune system class. Okay? Gone focus or gone lesion is observed in the x-rays. So, amin yung gone lesion or gone focus class. Okay, kung sino ng mga samad-samad sa aton, samad-samad sa aton, what we call sa lungs naton. Okay, nakikita siya kapag in x-ray ang usad na tawo. Okay, tawag mo sila gone focus or gone lesion. Okay? So, amin na, primary TB. Again, primary TB, first time mo magka-TB, tapos nag-multiply siya sa imo. Okay? Pwede ka maging asymptomatic, pwede ka magka-flu-like symptoms, depending on the immune system. Kapag mataas ang immune system, asymptomatic. Kapag mababa ang immune system, flu-like symptoms. Okay? Common siya sa mga bata. Mas delikado siya sa mga bata. Nano kay common sa mga bata? Nano kay delikado sa mga bata? Kasi mababa ang immune system ninda. Okay? Secondary or reactivation TB infection. Okay? So, from the word itself, reactivation. Okay? Reactivation of previous infection with latent TB. Okay? May latent TB ka na. Okay? Tapos, na-reactivate. Okay? Nano kayo na-reactivate? Kasi, weakening of the host's immune system. So, amin ini naging butang ini naging bilugan ta, ini na 5. AIDS, diabetes, malnutrition, old age, and immunosuppressive drugs. It can lower the immune system, mamata ang bacteria. It will cause secondary or reactivation TB class. Okay? This causes tissue damage primarily in the lungs. It is highly contagious class, and it causes hemoptysis, okay, or coughing of blood. So hemoptysis basically nag-ubo sa dugo ang patient naton. Kasi ganing may damage na, may severe tissue damage sa lungs naton. Kaya pag ubo, may sabay na dugo class. Okay, so tandaan, latent TB, pagbaba sa immune system, it will cause secondary TB class. Okay? Pulmonary TB. Okay? Inisinda class based on infection ini. Kung paano ka na-infect, or kung paano naga-progress ang kung paano naga-progress ang disease sa imo. Ini sa primary, latent, and secondary. Si pulmonary TB naman, describe lang sini kung hain na organ ang infected sa bacteria. Okay? So, from the word itself, pulmonary, tuberculosis is actively multiplying and damage is being done in the lungs. People with pulmonary TB disease usually have cough and abnormal chest x-rays. They are infectious and most TB cases are pulmonary. Okay, sa amin niyan, x-ray sa normal na tawo and tawo na may TB. Ano mapapansin nyo, class? Sa normal, clear yung x-ray naton. Sa TB, kung makikita nyo, ang iyas sa left, ang left lung niya is barado. So basically, may infection na nangyayari sa part sa baga niya. Okay? So, majority sa mga cases natin sa TB is pulmonary. Kasi gani, ang first organ, ang primary organ na gina-target ni tuberculosis is ang lungs natin class.
class. Okay? Extrapulmonary TB. So, that disease or yung sakit occurs in places other than the lungs. Tandaan nyo, other than the lungs. So, basically, extrapulmonary, may pulmonary TB ka na, may sakit ka pa sa iba, may TB ka pa sa iba na organ. Kasi base ginaisip nyo class, si extrapulmonary TB, ang sakit niya nasa iba lang na organ. Okay? Pag sinabi mo na extrapulmonary TB, may sakit ka sa lungs plus or may TB ka sa lungs plus TB in other organs. Ha, tandaan nyo, sa extrapulmonary, may pulmonary TB ka na, may TB ka na sa lungs, dagdagan mo pa yung isang TB sa other organs. Okay, kasi base ang ginaisip nyo, sa extrapulmonary, amo lang ini. Nawara si Niklas. Okay, mali ito siya. An extrapulmonary, may TB ka sa lungs, plus may TB ka sa iba na organs. Okay? Bawal ka magka-extrapulmonary TB kapag wara ka sa pulmonary TB. Amo talaga yung very rare na cases na ina kapag very rare cases and wara kan pulmonary tapos bigla ka nagka-extrapulmonary. Very rare cases in asinda. Usually talaga kailangan muna yung bacteria mag-start sa lungs nimo, then it will spread to other organs causing extrapulmonary tuberculosis. So, nanini na mga other organs na gina-mention natin. We have the larynx, lymph nodes, the pleura, brain, kidneys, bones, and joints. Tandaan nyo, TB disease can occur anywhere in the body. Okay, pwede ka magka-TB sa aton intero lawas. Okay, it can spread to different organs. Okay, it can cause disease to any organ in our body. So, amin yung mga common. Okay, TB meningitis, nanong organ na affected, anaton central nervous system. Pott's disease, anaton spinal cord. Renal TB, from the word itself, renal, kidneys. TB lymphadenitis, lymph nodes naton. Genital, from the word itself, genital, anaton mga sex organs. Intestinal organ, from the word itself, intestinal, and GI tract naton, unaffected class. Okay, so damo na organ aside si Niklas Igopan iba. Okay, wala na ko na kayo ginbutang ni diam lang inin mga common na mga extrapulmonary TB. Pero aside sin damo-damo pa an pwede na organ na ma-infect sa tuberculosis. Okay? So, again, nanong kailangan nyo tandaan sa extrapulmonary TB? Kailangan muna mag-start sa lungs. Okay? Kailangan muna siya mag-start sa lungs. Kailangan muna magka-pulmonary TB ka sa lungs. Then, it will spread to other organs like your kidney, CNS, kidney, CNS, GI tract, sex organs, spinal cord. Okay, ang tawag mo sinasenda extra pulmonary TB. Okay? When you see extrapulmonary TB, may TB ka sa lungs and may TB ka sa other organs ni mo, class. Ha? Tandaan niyo na, extrapulmonary TB. Now, miliary TB, si miliary TB, rare ini siya na types ng TB. Okay? Occurs when M. tuberculosis enter the bloodstream. Okay? Si miliary TB, halos involved din siya sa extrapulmonary. Okay? Pero sa miliary, ang TB nato nasa dugo and can disseminate to all parts of the body where they grow and cause disease in multiple organs or multiple tissues. It is very common in infants, children, and severely immunocompromised people
nanong common sa mga bata, nanong common sa mga baby, nanong common sa mga tao na may na immunocompromised, tanan sinda mababaan immune system class. Okay? This happens because the immune system cannot contain the bacteria within the lungs. So basically, yung nangyayari class, dahil mababa yung immune system, okay, dili wala sang granuloma. Okay? Kapag mababa yung immune system, mahirap mag-form sang granuloma. Okay? Kapag wala sang granuloma, nanon mangyayari? Wala kita san shell. Okay, wala san shell na ma-protect or na ma-enclose sa bacteria. So, ang bacteria ma-spread. Okay, so amin na, pag mababa ang immune system, wala san granuloma na mapoproduce yung immune system naton. Okay? So, pag wala ang granuloma, wala san mababa ang immune system, sumaka-spread yung TB bacteria pakadto sa bloodstream naton. Okay? So, miliary or ang word na miliary, galing siya sa millet seeds. Amin yung millet seeds natin, no? Baga siya sa popcorn. No? Baga siya sa popcorn seeds. Okay? So, seen in organs or sa mga chest x-rays, kung makikita nyo, baga siyang pintok-pintok. Okay, pintok-pintok. Pareho sin yung miliary TB. Okay, pintok-pintok siya class. Okay, kaya siya tinawag na miliary TB. Siya baga siyang pintok-pintok. Baga siyang millet seeds class. Okay? Now, last type, we have the MDR and XDR TB. In terms of severity class, amin na duwa ang pinakadelikado sinisayin datanan. Pero, sorry class. Utron ko, balikan ko nila dili para dili malipong. Kasi wala ko siya na differentiate dili, dapat na differentiate ko so yan. Ini natulo based on how you are infected. Okay, kung paano ka daw na-infect. Latent TB, na-infect ka, tapos mataas yung immune system mo, nagka-form granuloma, nagturog lang yung bacteria. Primary TB, na-infect ka, medyo mababa yung immune system mo, kaya nagka-symptoms ka. Secondary TB, may latent TB ka na, dati mabaskog ka, mataas yung immune system mo, pero bigla nagbaba yung immune system mo, kaya na-reactivate. Okay? Ininatuloy naman, based on where is the infection. Hain nangyayari ang infection naton. Pulmonary TB sa lungs lang siya, extrapulmonary TB sa lungs and sa other organs siya, miliary TB sa lungs and sa bloodstream and sa other organs siya class. Okay? So, inisinda na mga latent, primary, secondary, pwede sinda mag-progress to pulmonary, pwede mag-progress to extrapulmonary, and sa miliary TB. Tapos, ini, naduwa, based on drug resistance. So, inisinda tanan, pwede mag-develop pakadi and pakadididi class. Okay? So, connected inisinda tanan class sa dili sinda na for example, patient mo may primary TB. Primary TB lang talaga siya. Dili irog sina class. Si primary TB, pwede siya magka-pulmonary TB. Kapag wala siya na treat, pwede ito mag-progress to extrapulmonary TB class. Si secondary TB, pwede siya mag-pulmonary TB. Nag-treatment man siya pero nag-treatment siya pero nag-self-medication siya. Wala siya nagkat sa doktor. Pwede na mag-progress to multi-drug resistant TB class. Okay? So, pasensya na, wala ko siya na differentiate dide. Okay? Pero amin yung differentiation in the class.
si latent, primary, secondary based on how you are infected. Paano ka na-infect sa TB bacteria. Secondary, pulmonary, extrapulmonary, and miliary based kung diin nangyayari yung infection. And MDR, XDR based on the drug resistance sa TB bacteria na ada sa patient nimo. Okay, so balikan tayo sa MDR and XDR. So basically, these are two types of TB that has formed resistance to drugs against TB. So basically, igasindasan antibiotic resistance. Nananoganin sabi ta sa antibiotic resistance, an atong bacteria nakasurvive na in the presence of your antibiotics or your drugs. So, dili na napapatay sa bulong naton ang dapat din patayon na bacteria. So, nanong ka nagkakaigo sa resistance? So, nanong ka nagkakaigo sa antibiotic resistance in a TB? So, una, nag-mutate ang tuberculosis. Okay, nagka-mutation sa tuberculosis naton. Improper treatment of TB infection. Very common ini siya. Akala sa pasyente flu or bagan ginubo lang siya, natugnawan lang, nagubo siya. Nag-self-medicate, dili niya aram TB na gali ito siya. Okay? Misuse of anti-TB drugs. Okay? Aram niya na may TB siya, nagkato siya sa doktor, ginresetahan siya sa doktor, gin-refer siya sa mga RHUs. RHU, libre lang ang bulong. Okay, wala siyang babayada na bulong. Pero ang ginhimo niya, ang sabi sa doktor, inumon mo ini siya every day for the next 6 months para ka mag-ayo. Ang ginhimo niya, 3 months lang. 3 months, every day siya nag-bulong. Pero after 3 months, feel niya, wala naman. Wala na siya hindi na siya ginaubo, masigla na siya, gin-stop niyan medication. Medto. Mas lalo naglalaan infection sa iya class. Okay? Misuse of anti-TB drugs. Now, MDR or si multi-drug resistant TB is resistant to rifampicin and isoniazid. Si rifampicin and isoniazid, so these are first line TB drugs. So usually ang ginareseta sa mga patients naton na na may TB, mga first line TB drugs. Okay? Kapag resistant kasi ni na duwa, okay, dili for example, gin-test ka tapos nakita na resistant kasi ninduwa, basically dili nagagana ini sa imo si rifampicin and si isoniazid. So dili na ihatag sa imo sa doktor. Okay? Ang ihatag na sa imo sina other first line TB drugs or what they call second line TB drugs na niyahatag sa imo. Okay? So may chance pa na mabulong ka. Okay? Now MDR bawal kasi ninduwa. MDR multi-drug. Okay, damo. Multi means many. Resistant ka sa rifampicin, resistant ka sa isoniazid, multi-drug resistant TB ka. Okay? XDR naman. Pag sinabi mo na XDR, usad ka na MDR TB with an additional resistance sa second line TB drugs. Yung delikado class. Pag sinabi mo na XDR, bawal ka sa rifampicin, bawal ka sa isoniazid, so basically MDR ka pa din, plus bawal ka sa second line TB drugs. Okay? So pabawas na pabawas yung antibiotics na pwede ihatag sa imo. Okay? So very dangerous ini sa XDR TB class kasi tawag sina inan gamay lang ni antibiotics or gamay na lang ang options
mo sa bulong. Okay? Compared sa MDR, okay, compare lang natin sa MDR. Sa MDR-TB, bawal ka lang sa rifampicin isoniazid. Iba na bulong sa TB, pwede ka pa. Pag extensively drug-resistant TB, halos majority sa bulong na para sa TB, bawal na sa imo. Okay? So, these are highly contagious and hard to treat and has a high mortality, especially XDR. Delikado sa XDR, again, mataas ang mortality, basically mataas ang chance na mamatay yung patient natin kasi again, wara na kitasan pwede na ihatag sa iya. Kasi miski natagan ta siya sininabulong, wara mangyapon sa effect ini sa iya. Nagasayang lang kitasan resources para na pasyente. Okay? So, usad pa nano kay delikado ini siya class kasi kapag na-infect ka sini na MDR or XDR, for example, may tao ini siya XDR positive. Tapos may usa diri na uninfected pa sa TB. Once na napasa ini sa ninatawo pa kadididi, automatic XDR na ini. Okay, automatic XDR or taas ng chance na maging XDR positive ini siya na patient ni namasunod na tawo class. Kaya very public health concern talaga ini sa MDR and XDR TB. Kaya gani kapag na-diagnose yung usad na patient naton na with TB, dili na siya ginahatagan tulosan bulong class. Okay, tandaan, majority of physicians ang ginahimo ninda kapag ang pasyente ninda diagnosed with tuberculosis, ang ginahimo ninda ginatest ini ang resistance ninda sa bulong para aram sa doktor kunano ang tama na bulong na ihatag sa patient ninda. Kasi kung basta-basta lang nagreseta ang doktor, okay, for example, may pasyente ka mo, MDR-TB, okay, resistant siya sa rifampicin and isoniazid. Pagkada sa doktor, basta lang ginresetahan sa doktor, rifampicin, inumay ni 6 months. May effect kaya ito sa patient natin? Di ba wara? Kasi resistant yung patient natin sa rifampicin. Okay, so kailangan kapag ang patient natin infected with tuberculosis, aram naton na may tuberculosis, diagnosed with tuberculosis, dapat aram din naton ang tama na drug na pwede naton mahatag sa iya class. Okay, para mabuligan naton sa tama ang patient naton. Okay? So ini, okay siya na picture, amo lang ini ang ginapakita sini an antibiotic resistance class. So, usa din sa mga test na ginahimo namon para maaraman ang antibiotic resistance. So, dati amin yung ginahimo sa tuberculosis, yan na dili na. May mas madali sini na way para maaraman ang sa tuberculosis. Ang ginahimo sa tuberculosis para maaraman ini ang may test na ginatawag Gene Expert. Ang test namon sini para madali siya maaraman kung multi-drug resistant ba or XDR yung patient namon. Okay, pero ini dati amin yung ginahimo. Okay, ang tawag mo sini kay tawag sini antimicrobial susceptibility test. Antimicrobial susceptibility test ini siya. So basically ang principle, okay, imagine nyo ani class na wari ni ng mga white. Okay? So hindi man ko pwede makadraw ko yun. I-reason ko na lang ini. Wala kasing space. Okay? Ang ginahimo namon class sini sa antimicrobial susceptibility test is, okay, we have a petri dish.
Sa Petri dish, ipapag-grow namon ang bacteria. So basically, ma-collect kami sa sample from one patient. So mabutang kami dide sa bacteria. Then hatagan namon nutrients yung bacteria. Papadamuo namon ang bacteria hasta mapuno niya ini na Petri dish. Kaya mapupuno niya na ang Petri dish. Okay, puros na bacteria ini in the class. Puros na bacteria. So, amin ang gusto namon na mangyari. Okay, gusto namon mag-reproduce an bacteria. Okay? Now, since may bacteria na kami, anihimo namon, nakita nyo ni na mga white. Okay, amin ni ang mga bulong, mga drugs ini ito na, nakita ko na ako. Mga bulong ini in the class na white, mga bulong inisinda. So mabutan kami sa paiba-ibay na sinda na bulong klasa, inisinda, magkaibay na sinda tanan. So for example, sinina bacteria naton, mabutang kita sa usad na bulong, si green tapos si red. Kay duwa lang naton ibot. Nakay masada ko ano usad. Kamo na. Now, anihimoon next namon is papabayaan namon ni siya. And then, kapag para naton maaraman na ini siya na bulong, pwede patayon ang bacteria na effective, Para naton maaraman na effective ang usad na bulong sa usad na bacteria is dapat mapatay ina siya san bulong. Okay, so over time, dahil na-exposed yung bacteria naton sa drug, magkakaigwa kita didisan ginatawag na zone of inhibition. Okay, ini siya. Ini siya na nakikita nyo din ang bangan blank spots. Okay, ini siya na zone of inhibition class. Basically, ang mga bacteria mo nagkamaratay. Zone of inhibition. Okay, basically yung bacteria mo napatay sini. Ini siya nabulong nakapatay san bacteria. So balik kita sa example, si green tag si red. Didi nagka-zone of inhibition, didi wara. So kung papipilion ka, ikaw ang doktor, hain sininaduwa ang imo ihahatag na bulong sa patient mo. Si green or si red. So based in example, amoy ni ang ihahatag naton. Kasi nakapatay ini siya san bacteria iniwara. Wara siya san effect. Sini na bacteria naging pag-grow naton. Okay? So based in example, okay, based on example naton, at ito na. Based on example naton, class, as you can see, ini siya na bacteria, effective ini na mga bulong sini na bacteria. Okay, so maganda. Amin gusto nato na makita, class. Amin gusto nato na makita na effective ang mga bulong naton sa bacteria. Habo naton san irog sini. Habo naton na aminin result naton. Kasi kung makikita nyo, okay, kung makikita nyo, class, na ano nangyari? Ini na mga bulong dide, wala masyado sa effect. Ini may effect pero gamay lang. Okay, so habo naton na irog sini ang result naton. Gusto ta irog sini. Na anaton mga bulong nakapatay san bacteria. Now, kung amin yung result nimo, hain ang ihahatag mo sa patient nimo. So, pwede ko ihatag ini, pwede ko ihatag ini. Okay? So, habo ko na ihatag ini, habo ko ihatag ini, habo ko ihatag ina. Kasi wala sinda masyado san effect. Okay? Nagasayang lang kita ng resources. Okay? Or ginasayang ta lang ang oras sa patient naton. Na pwede man kita maghatag sa mga bulong na
effective sa in the class. Okay, so amin na an antimicrobial susceptibility test class. Okay, so very important na siya. So last is ang TB skin test. Okay? So i-discuss po niyo sa iyo kasi naga-perform sila mga nurse. Okay, kamuan ma-perform sini dili sini naga-perform an medtech, naga-perform sini kay mga nurse class. Okay, TB skin test. So usad din siya na screening test. This is a screening test for tuberculosis para ma-detect naton kung may TB or kung may latent TB an patient naton class. So damo-damo siya sa pangaran, pwede siya tawagon na Mantoux test or Manto test, tuberculin skin test or PPD, purified protein derivative test, PPD skin test. So, nano nangyayari? Nanon principle niya? So, this test measures your immune system's response to PPD. So, basically, amoy ni itutusok sa imo, si tuberculin, ang sulod sini class is PPD or purified protein derivative. Si PPD or say purified protein derivative is also a protein that comes from your Mycobacterium tuberculosis. So, ini siya na bulong, malito. Ini siya na liquid na lang na PPD halin ni sa Mycobacterium. Pero dili siya enough para mag-cause ng sakit klasa. Again, dili bacteria ang ginatusok sa iyo. Okay, protein lang siya ang ginatusok sa imo. Okay, dili siya enough para mag-cause ng tuberculosis sa pasyente. So very safe ini siya. Okay? So ginatest naton didi ang reaction sa immune system nimo. Okay, towards PPD. Okay? If you have ever been exposed to TB bacteria, your skin will react to the antigens basically sa PPD by developing a firm red bump at the site of injection within 3 days. Okay, so dili siya automatic yung result. 3 days yung uhulato naton para makita kung ano ang results ni. So, sa pagkakaaram ko, second sem or second year ata nagahimo sini ang mga nursing students. So, dili ko lang sigurado class. Okay? Pero mahimo, i-demo ini siya niyo. Okay? A TB skin test requires 2 to 3 days. Okay, 2 to 3 days na makadto ka sa hospital or sa clinic. So, sa first day, tutusukan ka sa tuberculin or PPD. Sa second and sa third day, i-assess or kikitaon ang reaction sa nurse or sa healthcare worker na nagtusok sa imo class. Again, first day, ma-inject. Second and third day, ma-check or ma-assess saan tinusukan sa imo. Again, saan mo pwede makuha ang result? Pwede mo makuha siya second day or third day depending sa reaction saan imo reaction mo sa tinusukan. Okay? So, if the red bump did not grow or is under 5 mm, the skin test is negative. Okay? So, ang ginahimo sini class, pagkatusok sa imo, ginabilugan ina. Okay? Pagkatusok sa imo, mabuto din na, tas ginabilugan nina siya. Amoy nakikita ko sa mga nurse hospital namon. Pag after nila magtusok sa PPD, ginasuratan ninda ina siya sa bilog. Okay, para makita ninda ang pag-grow san sinina butod. Okay? So, for example, first day nagtusok, okay, mabutang ka sa sa bilog. Then, pagka second day, pag measure mo, let's say sa second day, 3 millimeters yung
from here to here. Kapangit sa ano ko. Mga drawing nala ako dito class. Ay, di nala kita. Di nala kita sa picture. Okay, so di ba nagtusok ka? Kaya di ka tinusukan. Tapos masurat ka san or ma-drawing ka san bilog. Okay, para lang may reference ka ba kung paano ang pagdako san bilog. Okay? Now, first day, nagtusok ka, nag-drawing ka. Then, pagka second day, nag-irog na sine. Okay, from this, nag-irog sine. So, paano tama na pag-measure? Yung pag-measure mo, class, from here, pakade. Okay? Sorry. Mali ako, class. Sorry. Mali ako. Di ba nagdako na? Okay, nagdako na aton butod. Ma-measure ka from here pakade. Okay, dili ka ma-measure sa pairog sini class, ha? Ang tama na pag-measure is sa side san butod pakadto sa border san gin-drawing mo na bilog. So, kung less than 5 mm ina siya, okay, second day pa lang, papabalikon mo pa siya sa third day class. Okay? Kung sa third day, amo lang gihapon ni siya, wala siya nagdako, same pa din pag measure mo less than 5 mm, ang result mo sina negative. Okay, sa third day na ito siya class. Pero, kapag naman na nangyari, okay, first day, nagtusok ka. Second day, nagdako-dako. Okay, pag measure mo sini, greater than 5 mm. Second day pa lang inaklasa, second day pa lang, nagbutod-butod na sa dako-dako. So, ang result mo sini, positive na. No need na magbalik siya sa third day class. Kasi aram mo na positive siya. Paano natin masabi na positive? Okay? Positive pag 5 mm or larger yung bump. Less than or pag wala nagdako, negative yung aton result class. Okay? If the red bump did not grow or is under 5 mm, the skin test is negative. If it is 5 mm or larger, it is positive. Saan mo siya pababalikon? Sa third day. Kapag second day, less than 5 mm. Mabalik pa siya sa third day kasi pwede pa magdako ito siya class. Pero pag second day, greater than 5 mm na yung bump or skin bump, dili na kailangan niya magbalik kasi sure kita na positive na yung patient naton. Okay? If your TB skin test or blood test is positive, may mga test din kita sa dugo, pero in this example, disregard na lang muna to, si blood. If your TB skin test is positive, it means you have been exposed to the bacterium that causes TB. So, pag positive, sure kita, or we are sure na exposed, na may bacteria yung patient, may TB bacteria ang patient naton. So, base may latent TB siya or may primary TB siya. Okay? If your TB skin test is negative naman, you likely haven't been exposed to the TB bacterium. Okay? So, pag negative, base wala ka pa na-expose class. Pero, dili ibig sabihin na negative ka, sure na nawara talaga what they call this, TB. Okay? Kasi may times man din na naga-false negative siya class. Okay? Na result. For example, mali ang pakatusok, or masyadong dalom ang pakatusok, erugsin or mababa ang immune system ni patient nimo, or mga causes sa false negative result. Kasi again, sa skin test, ang immune system naton,
Okay? An immune system ang naga-cause sini na reaction. So kung ang immune system mo mababa, dili siya nagabutod class. Miskin may TB ka, dili siya magabutod sa irog sini. Okay? So aminian usad na disadvantage sa TB skin test. An advantage naman niya class is madali siya ma-perform. Okay, madali siya ma-perform class. And damo na tawo ang madali mo sini ma-screen. So tusok ka lang sa mga patient mo. Okay? So ma-screen mo ang damo na population sini. Okay? So patients that were vaccinated with BCG. So sure ako sa baby ka mo, ang iba sa iyo na bakunahan sinin BCG. Basil Calmette Girin. BCG amin ni siyaan vaccine for tuberculosis. Okay? Vaccine ini sa mga baby para dili ma-infect sinda sa TB. Kasi again delikado an TB sa mga bata class. So when they were infants, so this causes false positive results sa TB skin test. Basically, si BCG nag-react siya sa sini. Kaya ka nagkaka-false positive. Okay? So, false positive basically, wala ka man sa bacteria. Okay, nag-react lang yung PPD sa immunity towards the TB bacteria. Kan BCG siya nag-react class. Okay? Again, tandaan, screening test lang siya. Dili siya confirmatory test. Dili ibig sabihin positive na, sure ka na may TB na siya. Dili ibig sabihin negative, sure ka na nawaray na siya sa TB. Again, screening test lang ini. You still need to look at the symptoms sa pasyente mo. So, base, grabe na ubo na yun sa dugo, grabe na ubo sa patient mo, tapos pag test mo sa skin test, negative. So, mag-wonder ka na ano kaya nag-negative ito siya. Grabe ubusin may plema, may dugo na ang ubo. Okay? So, you need to correlate your the TB skin test with the symptoms. Aside sa symptoms, sputum test, GenExpert, and chest x-ray. Kailangan correlated ina sindatanan bago ka makadiagnose na ang patient mo igwa talaga san TB. Okay, kailangan parareho or correlated yung results naton. Dili lang kita basta-basta, dili sabiyon pagtusok nyo. For example, nag-practicals na kamo. Next sem or next year, nagturusok-tusokan daw kamo sa TB skin test. Tapos ang partner mo, nagbutod iyat tinusukan mo. So, dili mo tulos i-judge siya na tibihon ni na siya class. Okay, so pag mangyari man irog sina, i-advise mo na magpa-test ang partner nimo. Okay? So dili mo i-judge tulos na may TB na siya. So base man lang mali ang pakatusok mo, irog sina, or may other reactions na nangyari. Irog sina. Ha, dili ibig sabihin na positive 100% sure na TB na ina, dili ibig sabihin negative 100% sure na wara sa TB class. Okay, so that is all. Okay, for pathogenic bacteria, and that is all for bacteriology. Okay, so medyo halaba-halaba ang bacteriology kasi amo talaga ng sa tanan namin pinaka broad na topic sa microbiology. Okay, so next lesson natin sa mga viruses naman kita or virology naman kita class. Okay, so that is all, and thank you for